Blơi yang čă brơi, anŭn brơi yang prăk, mah anŭn tài khoản dih. Ta kruh blơi. Thâo, ih thâo ih ră. Păng thâo, yua ta mĭn tơkê pơ Marik čai. Nah. Thâo kơ wai čă brơi yua čem. Anai kơ anai pơm anai sa. Anai. Anai. Pơmĭt khŏt kơ. Pơm anai. Anai. Ví dụ như cái gì hả, anai khăm đă đi, quay bộ. Lăp bê sa, tê ta đu rơm kơ, hyu quay bộ sa, quay bộ. Anŭn ƀuh yang, ƀuh yang, ƀuh ta, ƀuh ta, ƀuh. Ană pă, tha, tha sa. Ană pă, tha pă bơnai sa. Tha bơnai. Tha, tha. Kơ anŭn hning ia tơtơ̆ mơ̆n yơh hrơi anai. Ơ, ñu mă hă? Bơ yom anai ta. Ơ.